Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "An-nikahu li sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulil karim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah walimatul urs, wabil khusus sahibul hajat, keluarga besar mempelai pengantin laki-laki, nennia makkotoparo paimeng sininna pengantara'na botting makkunraie. Alhamdulillah, engka siddi haddese sebagai wasiat Rasulullah lao ri umma'na, makkeda, "Narekko genne'i 40 ummakku berkumpul 40 jamaah, kemudian dia berdoa, maka doanya setara dengan satu wali Allah." Iyanaro alasan, salah satu dari sekian banyak alasan, narekko to mappabbotting, kita mengundang orang datang. Laiundangi hadere, bukan untuk hanya menyaksikan pernikahan, tapi yang paling pokok sitongenna adalah memberikan doa. Makanya, iyatu okko undangangnge, tulisan yang paling besar itu, "Mohon doa restu." Nasaba magai, naharapkangngi keluarga besar mempelai laki-laki, makkotoparo paimeng keluarga besar pengantin wanita, sarekkoammengngi engkaki ri pallawangetta maneng millau doangengngi anakta yang sementara duduk di pelaminan. Karena rumah tangga de'na magampang ibina, tidak mudah. Karena ini adalah perjuangan panjang, de'na pada sinetron Korea, iya, yang hanya potong-potongan. Tapi kalau rumah tangga itu lama dan pasti ada masalahnya. Engka papatana Ogie makkeda, "Degaga salo, degaga lekorenna, degaga bulu, degaga tuppuenna, degaga rumah tangga, degaga masalahna." Jadi kalau mau berumah tangga, maka siap hadapi masalah. Apalagi itu makkunraie, maddupa-dupa sipa'na, bermacam-macam. Arone makkoto. Tapi mudah-mudahan karena cinta, katellu paddoangeng, sakinah, mawaddah, warahmah. Biasa isingka samawa. Iyako iya, pagenna iya eppa, samarata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Kenapa takwa penting? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, wa may yatawakkal 'alallah fahuwa hasbuh. Innallaha balighu amri, qad ja'alallahu likulli syai'in qadara." Itu kuncinya yasengnge takwa. Jadi, yalengngi dalle dari arah yang tidak disangka-sangka. Iya tau-tau purae mabbaine tu, insya Allah, engka dalle'na ibukkarengngi. Jadi, biasa engka tu tau matoa sala-sala pemikiranna. Makkeda depa nipabbotting nasaba depa gaga dalle'na, tabbale'i. Nikahkanlah anakmu, maka Allah akan membukakan pintu rezekinya. Iya, iya ko purai pabbotting tu nanae, insya Allah ibukkarengngi pintu dalle. Jadi iya ko engka anak-anak marejji dalle'na, tapabbainei. Iya ko engka lakkai marejji dalle'na, Bu, tapabbainei. Engka kamma lakkai ta makkeda magi je ya lakkai ku ye sininna na jamae de na berhasil. Maggalungngi de na berhasil, dangkangngi de na berhasil, tapabbainei. Insya Allah, tatamba dalle'na. Sedia muki ga? De na sedia ibu-ibu e. Kemudian, memang rezeki itu ditentukan Puang Allah Ta'ala, pattentui. Tapi riasengnge dalle kita usahakan. Nah, makanya mudah-mudahan engka tu barakka'na upasengngi, sitongenna mega tau de napakei, tapi itu berkahnya luar biasa. Iya ko mappabbottingi mahar makanja ko engka dui. Iye. Iya ko mappabbottingi iya tu mahar e aja na ulawa bawang. Makanja ko engka di, namo cedde mi. Namo 700 mi sebbu atau 300.000. Magai engka pasenna tau panrita. Makkeda iya ko engka anak-anak pura ipabbotting, na melo bukka usaha, mau memulai usaha, minta kehalalan, illaui hallala'na iyaro maharna istritta, beneta, namo 100 mi sebbu. Talai pammulang usaha, maka insya Allah usahanya itu akan barakah. Nasaba magai, Puang Allah Ta'ala majjanciangengi, di dalam mahar itu Allah menyimpan barakah. Ah, makanya biasa tau panrita riolo nappagguruangeng. Makkeda iyaro maharna tu makkunraie, makanja yala mula balu, istilahnya pabbukka usaha. Iyopo makkokkoe mahar e, biasa seperangkat alat sholat di. Iye, apa namoji ero salah-salah to. Ya ko makkeda seperangkat alat sholat, mestinya mengatakan satu setel pakaian sholat. Pa iya ko makkedai seperangkat alat sholat, berarti namo manarana, ambala'na, tempat wuduna, maccio maneng. Gitu. Iya. Kan seperangkat, de nakkeda satu setel. Ah. Kalau saya lebih baik mahar itu, pa engka je masalah dio ko kampotta. Iyaro uang panaie masoli, nappa iyaro mahar e masempo. Padahal mahar itu adalah nilainya seorang wanita. Iya. Jadi taroi matanre iyaro mahar e, nappa tataroi masempo uang belanja. Itu makanja ladde. Nasaba magai, yang menjadi milik mutlak anak itu adalah mahar. Nah, wajib iyaro, iyatu dibalancai namo de gaga. Nah, ini yang penting saya wasiatkan, apalagi orang Bugis itu terkenal di mana-mana. Iya, toh. Makanya upasengi, kecuali memang ya meloki mala barakka, okoki mahar e mala barakka. Itu luar biasa. Nah, makanya upasengi na, kalau tidak ada uang tidak masalah, ko de gaga dio ko terutama ko mahar e, tidak masalah. Tapi saya wasiatkan, iya ko melo ko mabbarakka usahamu, mabbarakka pekerjaan, kehidupan berkah, ada tiga itu. Sitongenna ko bottinge dua mo jolo. Yang pertama adalah ibu. Minta doa kepada ibu. Nasaba magai, iyatu indoe, iya ko millau doangi, semua pintu langit dibuka. Iya, degaga pintunna langie tattutu ko indoe millau doang. Yang kedua adalah istri. Suruh dia berdoa. Nasaba doanya istri tiga kali lebih cepat dibanding dengan laki-laki. Yang ketiga sebenarnya adalah anak perempuan. Karena dia bisa menyelamatkan ibu bapaknya dari api neraka. Kahaddesanna Nabitta. Nigi-nigi tau mappunnai dua anak atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Nah, itu kanjana. Jadi upasengi, illodongi, idi makkunraie, aja na to mega maddareke. Pak, de to kapang makkunrai na paddareke angokko di? De to? Iya, alhamdulillah. Iya ko nalengi dalle lakkaita, ibacai. Alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli hali ma razaqtana. Tawala mo kapang ro, Bu? Simakna pabberessengnge. Iya ko iya tu nabaca makkunrai, iya ko iya lengi dio ko lakkaina, insya Allah de nacappu iya tu pabberena lakkaina, natambaiangi dalle Puang Allah Ta'ala. Ada juga yang menganjurkan membaca inna haza la rizquna ma lahu min nafad. Ada juga menganjurkan membaca itu. Ditambah dengan doa alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli hali ma razaqtana. Ibu-ibu harus baca. Tapi ajamaki tabawi limanna lakkaitta. Iyanaro naseng tau panrita riolo simakna pabberessengnge. Nah, itu. Iya makkunrai makkokkoe, biasa kapang ATM mani budi. Okko mani ATM e. Makanya ketika suami dapat rezeki, talengi beneta. Nalena makkatenniwi. Pangkatotu aroane alena maneng makkatenni dina. Iya nengka lakkai makkobu e, alirangi loto dana patola yase tajeng. Iya. Deto ga lakkai makkoro, Bu? Iya. Mabbarakka itu die narekko makkunrai makkatenniwi. Butupi matu nappa tillau. Tapi dua kalimat itu. Iya ko talengi di beneta makkeda ma, engka ditale, berarti pabbere. Iya ko makkedaki ma, engka ditataro, berarti amanah. Nah, iya ko makkeda engka ditale, aja natasappai. Ndak usah dicari lagi. Aja natakkutanangi makkeda engka tu biasa diwalengi, ndak usah. Iyami ko makkedaki engka ditataro, itu dicari. De nawedding makkunraie balanca iyaro die pole ko lakkainna ketika disebutkan makkeda engka dimutaro, karena itu amanah, bukan pemberian. Nah, mesti napahangi makkunrai ero. Jaji detu nanyamenanna die nabberengngi lakkaie bisa dibelanjakan secara bebas. Nappani engka tu aturanna. De nawedding makkunraie mala di ketika dia minta ke suaminya, barakna, "Pak, talenga jo dita 20 sebbu meka melli bale." Makkeda engka ko kantor sulara'e, aja lalo naidi malangi aleta. Tala iyaro salara'e, tabawangi lakkaitta, alena pammalengi. Nah, makkomo garo, Bu? De. Magi na de nawedding alena malangi alena. Nabi sudah tahu larangan itu berkaitan dengan dikhawatirkan wanita itu berdosa. Apa engka tu lasanna makkunraie? Iya ko 20 sebbu dini lau, na di 100 sebbu naruntu, de nagaga sessunna. Ah, makkiro. Jadi itu kuncinya. Makanya Rasulullah menganjurkan supaya tidak langsung mengambil. Kecuali engka di makkunrai wedding nala di ko lakkainna tanpa meminta. Kapan? Ketika suami itu pelit. Narekko engka lakkai makeddi, enaro nawasaki kiri gella tembok rakko kalebo cekkong. Nah, iya. Nah, itu kuncinya. Kemudian, wasiatkangi makkeda iya tu onna kada setiap rumah tangga ada masalahnya. Tapi rumah tangga yang masalah itu nanti lahir sakinah. Makanya bahasa Arabnya itu sakanah. Iya ko engka kopi igaru nappa tennang, bahasa Arabnya itu sakanah. Jadi iya ko engka ati pura masussa-sussa, pura mappangeo-pangeo, pura coddo, pura magelli, nappa paja magelli, iyana riaseng sakinah. Jadi iya ko tillau dongangi rumah tangganya sakinah, tillau dongangi tu nappangewa-ngewa cedde. Jadi de tu namarigaga bottingnge engka aga jero istilahna ngambek. De namarigaga makkunrai tu coddo. Nasaba magai merre tu batena makkaddo ko pura coddo tasipulesso. Nah, majami ko coddo matterui. Tapi de to ga makkunrai ko pacoddo ka di degaga. Iya tu gare ko engka makkunrai malampe bulu matanna paccoddokang. Iya ko mompa itimu ri ase'na pannannakeng. Iya ko manipi magala paujai bali bolana. Nakenna maneng tu. Kemudian saya wasiatkan pasangi nak, jangan lebih besar suaranya daripada suara suami. Tania botting parue bawang, namo botting kadaluarsa. Ah, mayu. Aja mo tersinggung. Pengantin lama pale. Aja na matanre saddatta na saddana lakkaitta. Yang kedua, ya ko mabbicarai lakkaitta jangan dipotong. Engka tu biasa makkunrai nasaba lamba lodi kasi lakkainna nappai maccanne manu-manu. Ah, langsung mako. Jangan. Nanti itu yang pertama berdosa memang. Yang kedua, engka lasa tappunna itu. Engka lasa napapole, lasa aga. Nakenna peddi wettang iya tu makkunraie bagian dalam itu tembus ke punggung. Iya. Biasa tu engka makkeda kista kanker, sebenarnya itu awalnya dari memotong pembicaraan suami. Iya, apalagi ko engka makkunrai yasengngi Wati, maraja memang tu sadanna. Fatmawati, Sukmawati, Rahmawati, Wati. De to gaga ko. Iya. Iya. Engka biasa tau panrita pasengnga, Bu, tau panrita pasengnga, de to kapang nakko maneng, nulukku mi mero kamponna. Makkeda iya nengka makkunrai nengka Wati asenna cappa'na, tette de nulle lakkainna tenre iyatu. Jagoi na lakkainna. Iya ko manenna cia paja. De to gaga ko di? Jadi di lakkaiye, jadi di lakkaiye ko engka Wati asenna cappa'na baineta, attunru toto ni nennaki gangka mate. Makko tia tu, iya to atu totota. Iya. Kenapa? Kenapa? Wanita itu keras wataknya. Iya. Tapi makanja ko yangka i mancaji pemimpin, alai kepala desa, anggota dewan, atau ketua majelis taklim, insya Allah berhasil itu. Apa namoroni nacairi to. Magi, Bu, iya ti Wati punggawana setangnge monrongi. Kemudian, saya wasiatkan tadi, aja namatanre saddata na saddanna lakkaitta. Yang kedua, aja teddai manre lakkaitta. Kalau di tempat makan itu, usahakangngi manre pi lakkaitta nappaki manre. Aja tamesso ko de namesso lakkaitta. Iya. Makkoro, Bu, di? Ha? Wah, de, naisseng Nabitta kadero makkunrai magala manre. Ite ko manasi nacobai nanre to? Manasi nanre nasaji nengka maddake ko sajie nala sinanre. Engka mopa koringnge nala sinanre. Napanre anakna, timpu anakna, timpu toi manre, messo anakna nengka nasesa nanre si. Manre lakkainna manre toi, ka nasesa lakkainna nanre si. Lai mabbissa panne nengka mopa monro, nanre si. Aja na tasakka. Demi na maega, tapi marepa manre. Kenapa? Wanita memang begitu. Kelebihannya itu walaisa zakaru kal unsa, de napada rone makkunraie. Iya makkunraie lebar pupil matanya. Iya tu mata bolonna makkunraie madenni laleng itu lebar. Karena dia bisa melihat ke samping. Iya tu makkunrai ko makkita layolo makkoni tamopa koro. Iya, iya rone wede magai supaya dia bisa melihat pekerjaannya tetap dia kerjakan, anak-anaknya main dia bisa saksikan. Iya ko lakkaitta tasuro jagai anakta, iya ko mallettop atau ma-HP, meddo pi ulunna anakna ko atte nappa dita kada buangi. Ketika dia melihat ke depan, nah, itu makkunrai kelebihannya lebar pupil matanya bisa melihat kiri kanan tanpa menggerakkan kepala. Ina tu ampai makkunrai itu magala celleng. Naseng melli kulkas anu di, naseng keke naseng kere, padahal makkita layolo mi. Nah, itulah perempuan. Yang kedua, pinggulnya lebar. Kenapa? Mampu duduk berdiri tidak sakit lututnya. Yang kedua, bisa duduk lama tidak sakit punggungnya. Ah, makanya makkunrai makkadde mala konyong, makkadde mala piring, makkadde mala siru, makkadde mala pakkanre, dia tidak sakit punggungnya. Ya ko lakkaitta tasuro, akkatellumi makkadde, nakatennini lekkana. Ya ko genna kappa, natenre duttuna. Makkotiha. Makanya tidak sama. Jadi perempuan itu bisa duduk lama. Ya ko meki buktikangi, ya ko engka anakta biccu, tasuroi lakkaitta dondoi. 10 menne maddondo de natinro, malatoni engka gulu wettu. Ajena mani napake makkua. Iya makkunrai iya de, begitulah laki-laki. Karena memang ada pekerjaannya lain. Kemudian, yang ketiga nak, upasengi yang paling pokok ini. Usahakan setiap mau tinggalkan rumah, minta izin kepada suami. Apalagi makkokkoe manyameng kena HP. Iya, edi makkunrai ko meki jokka, permisi ki ko lakkaitta. Iya. Pa mega je tu makkunrai, lo bammi jokka lo mangarisa de sakadakin ri lettu. Kai lakkainna melo manre de gaga passadiai. Makanya upaseng edi, matu ko pura massempajang subuh te, jangan keluar dari kamar tanpa minta izin kepada suami. Ha? Takabbi lakkaitta, "Sayang, loka makkiboreng pella." Ya ko makkeda aja na, jangan keluar. Kenapa? Kemungkinan ada serangan fajar. Nah, ini, ya, ini penting saya sampaikan ini. Jadi untuk pengantin laki-laki, upasengi nak, jangan kasih kata-kata kasar ke perempuan. Pak, iya tu makkunraie bisa melupakan, bisa memaafkan, tapi tidak bisa melupakan. Iya tu lasanna makkunraie. Weddissa naddampengiki, tapi de nallupaiwi. Makanya ko makkunrai manenna, oh, ningara maneng. Namo 10 taung labai ningara to. Rewa maneng tu kase e pe mataputara. Kenapa? Karena dia tidak bisa melupakan, walaupun dia bisa memaafkan. Makanya jangan coba-coba selingkuh. Laki-laki. Ya, ko meloki mite rumah tanggata hancur, sehebat apapun orang, kalau laki-laki itu selingkuh pasti rusak. Aja natakkada orang biasa, pengusaha, atau anggota dewan, atau pejabat, ustaz lagi, pimpinan pondok pesantren, ketika melakukan perzinahan, pasti jatuh. Walaupun dia hafal Quran. Kurang apa? Hafal Quran, hafal hadis, setiap hari sholat berjamaah, tapi bisa dihinakan sehina-hinanya kalau dia melakukan penyelewengan. Yang hafal Quran saja bisa dihinakan, apalagi yang tidak hafal apa-apa. Oh, itu jadi masalah. Makanya saya wasiatkan kepada pengantin laki-laki. Kemudian, nah, pasennya. Iya tu na engka kamma kallolo, Pak, mega ga wita na ro kallolo majjempu tamu. Iya. Engka kamma kallolo me mabbaine, katu pesenna tauwe. Pesenna tomatoa riolo. Limanrupa makkunrai de nawedding pubaine. Iya, jadi aja lalong pusipa iyaro anakna, lima sipa'na makkunrai itu. Ko engka makkunrai iya lima aja tapubaine, bahaya ladda. Nomoro siddi, aja mupubaine makkunrai maloppoi bitina. Langsung tudang ibu-ibu, cia mappitangi bitina. Ternyata iyaro bite massukna makkunrai pajjokka. Dena memmonro bolae, macconne mangarisa, mappartai. Yang kedua, aja mupubaine makkunrai malampe bulu matanna. Kega yaseng makkunrai kakita-kita. Agi-agi nelli ta, iya to mai nelli. Bali bolana melli oto, alena mangerreng. Itu bahaya. Kemudian yang ketiga, aja mupubainei makkunrai iya mega toe. Pakkapala. Kega yaseng napala maneng mi manre lakkenna, kami tu nanre ko rice cooker, kami tu pena ko peti kapane, kami tu siro ko terasa, kami tu pakada kono loboe. Ya ko macakkei pale ko muare abengi nasa, tolo manu mala talo ko kampung muwatte ko de to pernah mangerang, atau lo manu mali domi ko beli bole murame. Napala maneng. Meka nasa ya lo botine, meka jokka. De to gaga koe. Maega. Iye. Aja lalo takkapala. Palennakengi nanre lakkaitta. Iya tu lakkaitta ndi dua ulunna. Jagai dua ulunna. Ulunna yase'e siba ulunna yawae. Jagai ulunna yase'e aja nakakita-kita, jagai ulunna yawae aja nakatama-tama. Nah. Tongeng jero wasengnge. Iya. Apa iya tu rone engka kekuranganna. Iya na de na, iya nenre syahwatna ronewe, na de na terlayani, itu error otakna. Iya. Maderri kabbi tu lakkaie, Pak, meki lo darae, dara, dara, dara. Meki lo kantoro, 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 kantoro. Magai, masalai. Makanya ketika suami meminta, aja lalo tassekekeng. Tapi upasangi makkunraie, jangan berhubungan ketika ngantuk. Lao laloki majjenne. Nasaba magai, iya nengka tau cakkaruddu kemudian berhubungan, tidak mungkin laki-laki. Pasti makkunraie. Iya makkunraie namang cakkaruddu kemudian berhubungan dan menyebabkan istrinya hamil, maka iya tu matu anakna sampai 6-7 tahun belum bisa bicara. Iya. Iya nengka anana 6 ni taung umuru'na tuli makkedani amma appa lanro cakkaruddu iya tu. Lao poda memenni. Iya. De to gaga appota makkoro, Bu? Ha? Maega makkokkoe gara-gara HP. Gara-gara HP. Ma-HP, ma-HP, cakkaruddupi nappa lo onro tinrongnge. Sehingga berhubungan di saat sangat ngantuk. Maka itu yang menyebabkan anak tidak bisa bicara. Tapi engka tu pabburana. Ketika hari Jumat, khatib naik di atas mimbar, suruh ibunya mengambil madu sedikit dengan garam halus, bacakan salawat akkapitu, nappa tasappoi yawana lillana. Itu obatnya supaya dia bisa cepat bicara. Bagi anak yang lambat bicara. Iya. Itu pasangangi ibunya yang melakukan itu. Ko 5 taung, 6 taung, 7 taung ni na depa nissa mabbicara. Kemudian, jangan juga berhubungan ketika sudah bermimpi. Matinro kammaki, Nappa mannippiki berhubungan badan. Kemudian bangun, jangan sekali-kali berhubungan. Kapan berhubungan, itu menyebabkan anak kena epilepsi atau penyakit ayam. Itu penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Hawarij dalam buku Psikoterapi Islam. Makanya, ya ko engka tau pura matinro, Nabi sunnahkan berwudu sebelum berhubungan, itu untuk menghindari sekian banyak penyakit, termasuk ke keturunan. Nah, ini penting saya wasiatkan. Ajjenneki nak sebelum melakukan hubungan, insya Allah. Meloki maddobolo, ajjenne toki. Iye, kakama malai pura nalai monrinna issa na melo malai yolona subuh, ajjenne siki. Nah, itu penting. Itu yang penting saya wasiatkan, karena itu bahaya ke anak. Kemudian, yang keempat, aja tapubainei mega to iye. Mudah-mudahan de to gaga kodi. Makkedaka ona makkunrai pakkapala, yang keempat, aja tapubainei makkunrai passappa dui. Matinro pi lakkainna nakapesai kantonna. Kecuali aronna masekke lakkaitta. De to gaga ko lakkaitta masekke, Bu, de to gaga. Iye, kongka lakkai masekke bacangi surah Yasin. Masija makkappo. Iye. De gaga gunane to roni makeddi. Iya. Tapi pakanjaki amalatta idi makkunraie, perbanyak berdoa. Sebab doa itu mustajabah. Banyak mintakan. Aja na idi tosi tuli maddareke, ba mega to tu baine alena maddareke. Nappa tapakanjaki stelatta, wanita idaman itu cuma tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Nah, hafal. Tapala ya, anggun di ruang tamu, penampilannya menarik. Gesit di dapur, de noni cangkirina, de noni pennena, najaji wae pellana kongka tamu. Pa engka to tu makkunrai, Pak, kiruni baginna lakkainna, tuli engka mopi matakkajenna. Engka tamunna maka lakkainna. Tuli makkalani. Itu, gitu. Ya, kongka tamu, aja nasuro pi lakkaitta. Kemudian laki-laki, suami, tidak boleh ada surprise. Istilahnya makkeda poleki jokka, aja takkeda lettu pi matu, boleh nakkeda datang sudah, aja. Kalau mau datang, sampaikan kepada istri, kemungkinan saya tiba di rumah jam sekian. Kenapa? Sama kalau bertamu ke rumahnya orang, aja lalo talo mattamu, Bu, napaki makkeda lettu pi matu nipoda makkeda engka ka. Jangan, itu dilarang dalam agama. Dulu itu ada orang diutus menyampaikan bahwa ada orang mau datang ke rumahmu, dia sudah di perbatasan. Dulu begitu, sekarang tidak usah. Cukup pakai SMS. Sekarang kami mau berangkat ke rumahmu, OTW. Supaya apa? Di rumah itu orang siapkan makanan, siapkan minuman, supaya tamu itu dan pemilik rumah, iyaro punnana bola kasi dena kalangkabut. Pa engka to tu tau lettu pi bolana nasang, "Engka ka," aga mempigau. Apalagi ko tau silalona mappangewang siba lakkainna, tekkoni. Idi na de tanre de tinung, niga suro de tappau-pau. Ini kuncinya, makanya tidak ada surprise ketika mau datang ke rumahnya orang. Kecuali mau memberikan hadiah, itu boleh ada surprise. Makanya upasang ini, kalau ki jokka, tapasangi beneta, maka ada sekitar tette seko, nappa to matu engka ka. Itu kuncinya. Kemudian, ini yang tidak kalah pentingnya. Taperhatikangi, tajagai laloi keluargata. Jaga betul-betul. Karena sekarang tadi setelah akad nikah itu ada jin yang diutus mendampingi Anda berdua. Jinna makkunrai asenna Dasimah. Jin laki-laki itu namanya Dasin. Itulah jin yang membuat orang sering jengkel dengan pasangannya. Naganggu ki. Makkedami tu Dasin dan Dasimah. Makanya biasa engka tu tau macantik ini tabali bolana na benena. Kenapa? Karena jin ini. Dan itu jin dijanji oleh iblis. Ya ko mulle passarangi Pulan bin Pulan, saya akan pasang mahkota di kepalamu. Itu bahayanya. Jadi, ya ko engka tau pura berumah tangga na maderri mappangewang, ada wasiatnya Rasulullah. Sebelum masuk kamar, ucapkan salam supaya jin itu tidak ikut masuk. Itu kuncinya. Napopasangi na, kurangi ma-HP. Iya, kurangi ma-Facebook. Kurangi ma-TikTok. Iya. Karena magai. Iya makkokkoe makkunrai, makai ka makkunrai, nisseng maneng urusanna tauwe. Asa mapeddi wettang yanu ko Kalimantan, mapeddi lekke'na yanu ko Surabaya, nabuangi sapeda yanu ko Bone, mapeddi ulunna yanu ko Sidrap, padahal engka lakkainna jamba-jamba de nissengi. Magai, tuli massiara langsung mi bawang. Makanya kurangi main HP, Kurangi memposting-posting hal yang tidak baik. Tajagaiwi lakkaita, Pak, ya ko wita gerata-geratana lakkaita mega artis nakala. Ko wita gerata-geratana, dena dua mi anak dara pura nabote. Ya, tomi makkada. Ya, makanya tajagaiwi. Ya, ko melo jokkandi, ajamaki tabawi limanna. Ada doa di Al-Quran itu yang dibaca Nabi Adam ketika ketemu Hawa di Jabal Rahmah. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Baca ro. Tapalani. Depa. Quran surah Taha akhir ayat 39, pas tengahnya itu sampai akhir. Itu yang dibaca supaya suami itu terjaga. Kalau tidak hafal itu, Nak, ada satu doa. Baca setiap selesai sholat maghrib dan sholat subuh tujuh kali. Itu wasiat Rasulullah. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Insya Allah. Akkapitumo. Iyaro tabaca, Bu, supaya de naganggu ita lakkaita. Apa iya makkokkoe perbandingan laki-laki perempuan 1 banding 7. Berarti ya kongka roni pura mabbaine, engka enneng anak dara dega tawana. Iya bahaya, tapi lebih bahaya janda. Iya. Apa mega pi janda? Deto gaga janda koe. Iya, iya tu janda bahaya lada. Apalagi tu matito, masalah ponco, mabbaju ponco, nappa joget-joget. Iya, itu bahaya lada itu. Error otakna lakkaita konita itu. Nah, makanya baca itu doa, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Akkapitu nasa nabitta, maka Allah yang akan menjaga diri, harta dan keluargamu. Tabacamu iyaro, wasiatkan, Rasulullah mewasiatkan supaya keluarga kita aman. Yang terakhir, penutup, saya wasiatkan. Biasanya orang lakukan, tapi jarang juga yang saya akhir-akhir ini melihat jarang. Saya selalu wasiatkan, di tempat makanan seperti itu, mestinya itu dikasih mangkok-mangkok kecil. Iya, ko mappalena nanreki, ko engka acarata, tasakkuran atau walimah, alaki mangkok kecil, kemudian ditutup bagian tengahnya. Kemudian diletakkan supaya orang tidak ambil itu. Sebab engka haddese'na Nabitta, makanan selama masih ada bagian tengahnya, maka Allah akan menurunkan berkah dari langit. Tapi ketika ada orang yang mengambil bagian tengahnya, maka berkah itu terputus. Dari situ ulama dulu menganjurkan, dikasih sedikit penutup. Nanti ko madde manengi tamutta, yang di mangkok itu berikan kepada sahibul bait untuk mengambil berkahnya dari makanan yang dia hidangkan. Itu sebenarnya. Tapi jarang orang melakukan itu. Yaitu ampai ko manreki aja talai ko tengana, sisakan tengahnya, pinggirnya diambil. Magai? Supaya de napettu barakkae napaturu Puang Allah Ta'ala pole ri langi. Itu yang saya wasiatkan penutup. Ada empat doa, Nak, jangan tinggalkan. Yang pertama, dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah, baca tujuh kali di waktu maghrib dan baca tujuh kali di waktu subuh. Jangan tinggalkan itu. Supaya ketika ada kabar yang tidak baik, itu tidak akan sampai ke kamu. Yang kedua, kau tidak akan kena fitnah dunia. Itu kuncinya. Yang kedua, jangan pernah tinggalkan. Itu tadi, bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Kalau mau tambah, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Itu doa yang kau juga jangan tinggalkan. Baca di waktu maghrib tujuh kali, baca juga di waktu subuh tujuh kali. Kemudian doa yang ketiga yang saya wasiatkan, jangan juga tinggalkan ini. Karena banyak perempuan meninggalkan doa ini, makanya itu kena gangguan. Usahakan baca basmalah 21 kali setiap mau tidur, supaya kau terhindar. Itu sebenarnya di kitab itu terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin, terhindar dari santet atau guna-guna, kemudian tidak akan kena banjir. Kecuali bikin rumah di pinggir sungai, pasti kena banjir. Iya. Kemudian yang keempat, doa yang paling penting untuk suamimu. Doakan dia ketika dia mau jalan. Itu tadi, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu kuncinya. Cukup sekian yang ingin saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Terima kasih kepada semua sudah bersilaturahmi. Terima kasih, Pak Ji. Semoga beliau rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah dan diberikan keturunan yang soleh dan solehah. Itu yang paling pokok. Tapi ini bulan Rajab, nanti Sya'ban, nanti Ramadan. Kalau mau melahirkan ulama, ada di kitab Imamul Ghazali. Kalau mau melahirkan ulama, berhubungan pada saat bulan Ramadan, pas selesai berbuka puasa, hanya minum air putih, jangan makan nasi. Berhubungan dengan pasangan pas saat selesai berbuka puasa. Ketika istrimu hamil, maka insya Allah anakmu bisa menjadi seorang ulama. Itu disebutkan dalam kitab Ihya Ulumuddin.